Wel, gyfeillion, os gael ni ddechrau, gwelwch yn dda, cymerwch sef. Croeso i chi i'r sesiwn yma, wedi drefnu gan Gymdeithas hanes Plaid Cymru. Diolch yn fawr iawn i'r rhingion i chi sydd wrth i'n weithgar efo'r Gymdeithas, yn sicrhau bod ganddo ni'r archif holl bwysig yna. Mae fy waith i'n hawdd iawn heddiw jyst cael cyflwyno, a does dim wir angen cyflwyniad nag oes, ond cyflwyno yr Athro Richard Wyn Jones, sef cyfarwyddwr canolfan Llywodraethiant Cymru, Prifysgol Caerdydd, a sydd yn gwneud cyfraniad aruthrol, wrth gwrs, o ran I waith ymchwil. Felly, gan bod ni'n dros yn hamser, fi wna I groesawu, gofyn chi groesawu Richard i'r llwyfan os gwelwch yn dda. Dwi'n siŵr gafon ni bob I fyw yn gwrando yna fo wrth iddo fo sôn ynglŷn â o Gymru Fydd I Blaid Cymru. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn I chi gyd. Yn gyntaf, mi garwn ni ddiolch o galon I Gymdeithas hanes Plaid Cymru am y gwahoddiad, I draddodi'r ddarlith ac yn arbennig I Luned Bush am drefnu'r cyfan mor effeithiol, a dwi'n ymddiheuro I Luned bod hi'n wael iawn am ateb e-byst. Felly, dyna fi'n gwneud yn henyd yn gyhoeddus. A mi garwn ni ddiolch I chi fel cynulleidfa am droi fewn dwi'n tybio fallan ar glaw. Dwi'n wedi bod â chi fewn yn hytrach na testyn y ddarlith. Rwan, mi gefais I gyngor i'w dro, na ddylech chi byth gychwyn darlith neu araith hefo ymddiheuriad neu esgus. Mae well bwrwyddi yn hyderus pa bynnag mor dena ydy cynnwys yr hyn sef fi'n cael ei breithi. A mae siŵr bod gennau fo hynny'n gyngor doedd. Serch hynny, yn yr achos bresennol, dwi'n meddwl bod hi'n briodol mod hi'n anwybyddu'r cyngor. Da chi'n gweld, fy mwriad gwreiddiol oedd treulio y rhan fwyaf o fisoedd Mehefin a Gorffennaf yn ymchwilio ar gyfer y ddarlith, a wedyn yn sgwennu'r ddarlith hon. A hynny fel cam cyntaf yn y broses o sgwennu llyfr newydd. Y sylwaith, mi benderfynodd Mr Sunak nad felly oedd I fod, a dydy Mr Gethin ddim wedi helpu rhyw lawer gwaith. Felly dwi wedi treulio llai o amser o lawer yn darllen a meddwl a sgwennu nag oeddwn ni wedi I fwriadu. Felly blas ar y ddadl ehangach dwi'n ceisio ddatblygu da chi'n mynd I gael fan hyn yn trach na'r dadl yn eich cyfanrwydd. Serch hynny, dwi'n gobeithio fydd na rhywbeth yma fydd o ddiddordeb ac yn ddigon I godi'ch archwaith chi am fwy. Felly gadewch I mi ddechrau efo chydig bach o'r cyd-destun. Di fy sleid I ddim yn symud, felly dwi'n mynd I just fwrwyddi a efo mach o fydd y sleid yn symud yn y munud. Reit, fel o'n i'n awgrymu, y bwriad gwreiddiol oedd y byddai'r ddarlith yn garreg lamu ar gyfer sgwennu pennod mewn llyfr newydd. Llyfr newydd. Dyma'r llyfr fydd yn cwblhau trioleg o lyfrau yn trafod gwahanol agweddau ar syniadau Plaid Cymru. I gyd wedi cael eu cyhoeddi gen wasg Prifysgol Cymru, a fel rwy'n sydd wedi cyhoeddi efo gweis mawr yn Lloegr ag America, fyswn ni jyst yn tanlinellu pa mor ffodus ydyn ni o gael gwasg sydd yn well na'r cyfan I gyd yma yng Nghymru yn ffurf gwasg Prifysgol Cymru. Beth bynnag, fe goleuwyd y cyntaf, yn rhoi cyfnod cyntaf cyfrol 1 yn ôl yn 2007. Dwi ddim yn gyflym yn sgwennu'r stwff yma, a dwi'n falch o ddweud bod y gyfieithiad Saesneg o hwnna yn mynd I ymddangos yn mis Hydref eleni. Mi ymddangosodd y ail blaid ffasgaeth yng Nghymru, Plaid Cymru a'r cyhoeddiad y ffasgaeth yn 2013 a fersiwn Saesneg o hwnna'r blwyddyn ganlynol. A rwan dwi'n gweithio ar Plaid Cymru gyntaf, syniadau Plaid Cymru, cyfrol 2. Teitl llawn dychymyg, dwi'n siŵr y byddwch chi cytuno. Rwan, fy mwriad ydy cychwyn cyfrol 2, sef y drydedd gyfrol yn drioleg yma, hefo cymhariaeth o Blaid Cymru a'r peth o gosal ganddi I rhagflaenodd, sef mudiad Cymru Fydd. Y mudiad gwleidyddol honno a fy'n rym go iawn yn y tir yng Nghymru am gyfnod tua diwedd y bedwerydd ganrif ar 15. Mudiad y gysylltir efo enwa sy'n parhau yn enwog neu'n ddrwg enwog weithiau, fel Tom Ellis, Owen Edwards a David Lloyd George, ynghyd ag eraill
sydd wedi anghofio braidd erbyn hyn megis Berea Gwynfa Evans, Ellis Jones Griffiths, a'r cwpl rhyfeddol yna, J. Herbert a Ruth Lewis. Mae yna sawl rheswm pam bod fi'n meddwl bod o'n werth llunio cymhariaeth o'r fath. A dwi jyst am nodi tair rheswm heb ehangu Thelma yn iawn ar hyn. Y rheswm lleia pwysig o safbwynt y llyfr ei hun, sydd wedi'r cwbl yn astudiaeth o Blaid Cymru, nid Cymru Fydd, yw fy mod yn teimlo nad ydy ffenomen yn Cymru Fydd, a mi oedd Cymru Fydd yn ffenomen yn go iawn, wedi cael i'w lawn hyddiant yn y llyfrau hanes. Fel y gwelwn yn y man, mae hynny'n rhannol adlewyrchu'r ffaith bod dehongliadau a dealltwriaeth yr ail don o genedlaetholdeb Cymreig, sef y don a ffurfiodd a wedyn gafodd ei gynnal ac a gynhaliodd Plaid Cymru, mae nhw mewn ffordd wedi llyrginio i ryw raddau yn dealltwriaeth ni o'r don gyntaf a ymgorfforwyd yn Cymru Fydd. Yn ffodus, mae gwaith lle diweddar gan ysgolheigion megis Dewi Roland Hughes, Hazel Walford Davis wedi dechrau awtro hynny, ond mae yna fwy eto i'w ddweud. Ar ben hynny, yr ail reswm, o ran yr astudiaeth ehangach o Gymru o ran yr astudiaeth o syniadaeth Plaid Cymru, mae Cymru Fydd ar don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig yn mynnu sylw, oherwydd mae deall y rhesymau pam y gwrthodwyd etifeddiaeth Cymru Fydd a Chymru Fyddiaeth gan sylfaenwyr a chefnogwyr cynharaf Plaid Cymru yn fodd i ni ddeall yn well i credoa gwleidyddol nhw. Ac yn arbennig, fel dwi'n mynd i drio dangos yn y man, tarddiad y credoa hynny. Yn olaf, ac yma mae fy meddyliau ar ei mwyaf cychwynnol ac ansicr, felly da chi'n foch cwta i ddadl newydd yn hyn. Mae gennau syniad fod ystyried y gwahaniaethau a'r tebygrwydd rhwng Cymru Fydd a Plaid Cymru hefyd yn fodd o fwrw goleuni ar agweddau ar wleidyddiaeth y Gymru gyfoes. Yn benodol, efalla, dwi'n meddwl i fod o'n ffordd i'w ni ddeall yn well y berthynas rhwng y Plaid Cymru gyfoes a'r adain genedlaetholgar Gymreig oddi mewn i'r blaid lafur yng Nghymru. Go brin fod yn rhaid tanlinellu pa mor ganolog ydy'r berthynas yna rhwng Plaid Cymru a'r adain cenedlaetholgar ec fach y blaid lafur wedi bod dros y 10 mlynedd ar 20 a dwytha a mwy. A gan fod y system bleidleisio newydd ar gyfer ein Senedd Genedlaethol a fydd yn cael ei chyflwyno erbyn Mai 2026 yn gwneud llywodraethau Clymbaid mwy na heb yn gwbl anochel, mae'n debyg o barhau felly. A thybed os oes yna unrhyw gymhareb well o ran deall y blaid lafur gyfoes, neu'r elfen gynnes Gymreig oddi mewn i'r blaid lafur gyfoes, na Chymru Fydd. Fel yn achos Cymru Fydd o'i blaen, mae cefnogwyr yr adain honno'r blaid lafur yn credu y gellir sicrhau seilia sefydliadol a diwydiannol y genedl Gymreig trwy'r wladwriaeth Brydeinig. Ac y gall hunaniaethau cenedlaethol Cymreig a Phrydeinig nid unig gyd-fyw a'i gilydd yn cyffyrddus, ond gyd-gryfhau a cyd-dyrchafu i gilydd. Fel Cymru Fydd, maen nhw hefyd yn credu mai trwy ieio yr achos cenedlaethol Cymreig at ffawd plaid fawr Brydeinig y mae sicrhau y buddion hynny. Yn ei tŷ pwy, y peryg o ymneilltuo o'r gyfundrefn bleidiol Brydeinig ydy amherthnasedd a cholli'r cyfle i ddylanwadu. Rwan, go brin y gellir gadw chwaith nad ydynt wedi profi llwyddiant arwyddocaol yn eu hymdrechion. Eto byth, fel yn achos selodion Cymru Fydd, mae cenedlaetholwyr ec fach y blaid lafur hefyd wedi darganfod dro ar ôl tro mae eglwysi eang ydy'r pleidiau mawr Brydeinig, a bod rhai o'i gelynion mwyaf digymrodedd ac effeithiol yn cyd-fyw oddi mewn i'r un blaid a hwy. Wedyn, hyd yn oed a bwrw bod nhw'n llwyddo i byswadio i'w pleidiau hunin, yn i'w ennill eu brwydra mewnol oddi mewn i'w pleidiau hunin, dydy'r wladwriaeth ei hun ddim mor hyblyg a maen nhw wedi ei ddychmygu.
Beth tybed ydy'r goblygiadau i Blaid Cymru o synio am ei gylynion, ond eto i'w cynghreiriad anorfod ar adain Gymreig y Blaid Lafur fel yr amlygiad diweddaraf o Gymru Fydd mewn amgylchiadau gwahanol, gwleidyddol, gwahanol iawn. Dyna chi gwestiwn dwi ddim yn mynd i ateb yn y ddarlith hon. Dyna rhai o'r rhesymau dros gredu bod hi'n werth chweil cymharu Cymru Fydd a Plaid Cymru, ac yn benodol syniadau a fydd gysylltiedig ar ddwy fudiad yn fwy systemataidd na sydd wedi cael ei wneud o'r blaen. Rwan, does ddim amser i wneud mwy na codi cwr y llen ar hynny i gyd. Ond beth dwi'n mynd i wneud ydy cychwyn drwy graffu ar natur Cymru Fydd a ystyried beth oedd credoa y sylfaenwyr a wedyn beth oedd sylfaenwyr a dilynwyr Plaid Cymru yn dehongli, sut ydyn nhw'n dehongli i rhagflaenwyr nhw. O ran deall Cymru Fydd felly, mae cynulleidfa eisteddfodol yn un arbennig o wybodus, a mi fydd yna bobl yn y stafell yma dwi'n sicr yn gwybod mwy, llawer iawn mwy na mi am hanes Cymru Fydd. Ond y tu hwnt i'r gwybodusion go iawn, i'r gradda mae'r sawl sy'n ymddiddori yng ngwleidyddiaeth Cymru'n ymwybodol o gwbl o'r hanes, rwy'n tybio mae'r cyfarfod a ystyried fel y cyfarfod arweiniodd at dranc Cymru Fydd, ydy'r unig ran o stori fydd yn gyfarwydd. Dyma'r cyfarfod drwg enwog o Ffederasiwn Rhyddfrydol De Cymru a gynhalwyd yng Nghasnewydd yn Ionawr 1896, pan safodd Robert Byrd, llywydd Cymdeithas Rhyddfrydol Caerdydd ar ei draed a datgan, "There are from Swansea to Newport thousands upon thousands of Englishmen, as true liberals as yourselves, who will never submit to the domination of Welsh ideas." Efallai ydy rai o'ch chi'n gyfarwydd a ymateb aelod seneddol bwrdeistref i Caernarfon, David Lloyd George, i'r hyn a ddigwyddodd yng Nghasnewydd. A yw lluaws y genedl Gymreig, feda'r anodd, yn mynd i gymryd ei harglwyddiaethu gan glymblaid o gyfalafwyr Saesnig sydd yn dyfod i Gymru, nid i ddyrchafu'r bobl, ond i wneud ei ffortiwn. When ei adael i John Bwlchan gwbl yr haer hanesyn yn ei ddull dihafal ei hun. Ydynt oedd yr ymateb i'w gwestiwn rhethregol. Canes y gwelyd yng Nghymru ymosodiadau ar gyfalafiaeth, nid yn enw'r genedl y cae ei herio. Bydd cyfarfod yng Nghasnewydd yn ergyd farwol i Cymru Fydd. Cynhalwyd rhagor o gyfarfodydd yn 1897 a 1898. Ond ni pherthynau fawr o argoheiddiad ydynt, erbyn diwedd y ganrif roedd y mudiad wedi darfod o'r tir, fel y seren wyb honno digwyddodd a darfu Cymru Fydd. Rwan, os na dyna'r elfen mwyaf cyfarwydd o hanes y mudiad, gadewch i fi ychwanegu sawl finiat bach, a fydd efallai'n dangos Cymru Fydd ar don gyntaf o genedlaetholwyr Cymreig mewn gola sydd ychydig yn llai cyfarwydd. 1. Cynhalwyd cyfarfod cyhoeddus ymlaen at Estiniog yn 1886, wedi ei threfnu gan Michael D. Jones a Pan Jones, efo'r enw, sef y cenedlaetholwr Cymreig efo'r enw gorau erioed yn ymwneud ni, Pan Jones, gyda Michael Davitt yn prif siaradwr ac yn anech ar bwnc y tir. Roedd Davitt yn chwyldroadwr Gwyddelig, yn aelod o'r Irish Republican Brotherhood, nid llai eisoes wedi cael ei garcharu droeon gan wladwriaeth Brydeinig, ac ar y pryd yn un o arweinwyr amlycaf yr Irish Land League. Ymysg y siaradwyr eraill ar yr undercard felly, yn herma bocsio, yr oedd twrna ifanc o'r enw David Lloyd George. Yn ôl yr hanes, yn dilyn y cyfarfod, bydd Michael Davitt yn annog Lloyd George yn frwd i ystyried parhau efo gyrfa wleidyddol. A da ni gyd yn gwybod be ddaeth o hynny. Nid yma'r unig dro i'r don gyntaf o genedlaetholwyr Cymreig cyfnod ddod i gysylltiad â'r ffrwd mwyaf milwriaethus oddi mewn i genedlaetholdeb Gwyddelig. Ffrwd leiafrifol, wrth gwrs, a mae'r pwysleisio bod nhw'n ffrwd leiafrifol. Enghraifft, na i ddim ar ôl yr hanes rwan, mi ddaru Tom Ellis, T.E. Ellis,
bynychu cyfarfod cyhoeddus yn Iwerddon, lle ddaru lluoedd y goron saethu'n farw rhai o'r bobl oedd wedi mynychu cyfarfod. Dyna pa mor agos oedd pethau yn fyna. 2. Yn union 130 o flynyddoedd yn ôl i eleni, yn 1894, mi oedd 4 aelodau seneddol mwyaf cenedlaetholgar ar y pryd, Rhyddfrydol Cymreig, a mae'n wastad 4 aelod seneddol, dach chi'n sylwi. Mi ddaru nhw fynd ar streic, ddaru nhw wrthod y chwip Rhyddfrydol, a fel rhan o'r hyn a elwyd ar y pryd, y gwrthryfel Cymreig. Y 4 oedd David Lloyd George, Herbert Lewis, aelod seneddol Bwrdeistrefi Flint, D.A. Thomas, aelod seneddol Merthyr, ac yn ddiweddarach Is-Iarll, yr Rhondda, ac un o'r rheini a gyfrannodd at sbaddu Cymru Fydd, y fel grym gwleidyddol, yn rhannol oherwydd i wrthdaro personol o hefo Lloyd George, bod y ddau wedi cymodi. Mae hwnna'n psychodrama, nhw'n ddim mynd ar ôl hynny. A boi o'r enw Frank Edwards, aelod seneddol Maes Syfed, ac yn ddiweddarach aelod o'r Tir a Glwyddi. Ei prif gwyn a prif achos y streic oedd bod Llywodraeth Ryddfrydol y Dydd dan arweiniad yr imperialydd Rhonc Iarll Rosebery wedi penderfynu oedi ar fater datgysylltu. Ac am gyfnod, bydd 4 gwrthryfelwr yn areithio mewn cyfarfodydd llawn ar hyd ac ar lled Cymru o Sir Fôn i Sir Fynwyd. Ac yn ôl bod tebyg yn ennill cefnogaeth frwd iawn, ond mi chwthodd y gwrthryfel ei fflwc, a hynny'n rhannol felly'r tybio oherwydd ymdrechion Tom Ellis, aelod seneddol Meirion, oedd erbyn hynny'n chwip Rhyddfrydol. Rwan, go brin y gellid gwadu nad datgysylltu oedd y prif fater penodol Gymreig ar yr agenda wleidyddol Gymreig yn y 1890au. Ac a ninna'n byw mewn oes gwbl secular, lle mae ymdrin â Chymru fel uned wleidyddol a weinyddol wedi mynd yn fater eitha arferol, mae'n hawdd i ystyru pa mor bell gyrhaeddol oedd goblygiadau yr alwad am datgysylltiad. Nid yn unig o safbwynt ysbrydol, ond hefyd o ran i harwyddocad cyfansoddiadol. O sicrhau datgysylltu'r eglwys wladol, dyma arwyddo bod y Gymru honno a gymhathwyd mor drylwyr yn uned wahanol i Loegr wedi'r cyfan. Ond mae'n bwysig cofnodi'r ffaith mae nid dyma'r unig ddiwygiad yr oedd y don gyntaf o genedlaetholwyr Cymreig yn ei ddeisydd. Ceir syniad o'r agenda ehangach yn un o'r digrifluniau a gynhwyswyd yn y nofel Dafydd Davies, sgwennwyd gan ysgrifennydd cyffredinol Cymru Fydd, Berea Gwynfa Evans, ac a gyhoeddwyd yn 1898. Nofel sydd yn reit ddadlennol o ran gwleidyddiaeth y cyfnod, ei bod hi bron iawn yn gyfan gwbl anarllenadwy. O bosib y nofel weitha erioed i gael eich gyhoeddi yn y Gymraeg. Ond dwi'n sylweddoli bod y gystadleuaeth yn frwd. Peth gorau am y nofel ydy, mae yna lot o ddigriflyniau fel hyn, byddai'n dangos nhw, byddai'n gwneud, felly mae gennych chi dyma aelodau seneddol Cymru ar ôl 1895 wedi, i penna nhw wedi cael ei roi ar ceffyla fel hyn. Ond beth bynnag, os da chi'n fyny fan hyn, dyma'r agenda wleidyddol Gymreig, ac os dwi'n di trio. Felly, dyma'n anodd o ddifwyr. Dwi'n methu'n allan y tôn amdano chi. Beth bynnag, maen nhw'n nodi y gwahanol issues y bydd o ran gwleidyddiaeth Cymru. Maen nhw'n nodi datgysylltiad a dadwoddoliad yr eglwys. Iawn, tic, os ydych chi'n disgwyl hynny. Diwygio deddfa clafu, oedd yn beth mawr i anghyffurfwyr y pryd. Swyddfa addysg i Gymru. Dewisiad lleol, fito lleol, ac ymreolaeth i Gymru. A mi allid bod wedi ychwanegu at y rhestr. Mewn araith enwog yn y Bala yn 1890, roedd aelod seneddol Meirionydd Tom Ellis wedi dadlau mae'r olaf o'r rhain, ymreolaeth, sefydlu be oedd o'n ei alw, a dwi'n licio hyn, cymanfa ddeddfwriaethol i Gymru. A chi,
na chi enw parchus i de, nid senedd ond cymanfa ddeddfwriaethol. Dyna ddyla fod y dolen gyswllt oedd yn cydiad yr holl gwahanol elfennau'r rhaglen yma at ei gilydd. Ac yn wir, pan lunwyd y rhestr amcanion cyntaf ar gyfer Cymru Fydd 2 blynedd ynghynt yn 1887, mewn cyfarfod yn Llundain, a mae'r ffaith bod y cyfarfod yn Llundain yn nodweddiadol iawn. Roedd cenedlaetholwyr, cenedloedd bach Ewrop i gyd yn y 4edd ganrif bymtheg yn seddu fod yn casglu alludion o lot ohonyn nhw. Oedd hynna'n arferol iawn ar y pryd. Beth bynnag, be oedden nhw'n nodi oedd hyn. Prif amcan y Gymdeithas fydd sicrhau deddfwrfa genedlaethol i drafod materion Cymreig. Reit o'r cychwyn, hunanlywodraeth oedd y nod. Wel, os da chi'n darllen ysgrifa hunangofiannol Thomas Jones yn ei gyfrol Leeks and Daffodils, chi deitl chwydlyd i lyfr, de? Leeks and Daffodils, da ni'n gweld pa mor normal oedd trafod a chefnogi hunanlywodraeth yn y ddegawd a ddilynod araith Tom Ellis. Mae'n rhagflaenol hefyd sylwi pa mor bwysig o dylanwad cenedlaetholdeb Gwyddelig ar gylchoedd cenedlaetholgar Cymru yr 1890au. Yn ôl Jones, home rule for Ireland was constantly under discussion. I bought and read the essays and poems of Thomas Davies. Roedd y sgwrs am hunanlywodraeth ymreolaeth i Gymru yn digwydd yn llythrenol yn gyfochrog ar sgwrs am ymreolaeth i'r Iwerddon. Mae arwyddocâd y sylwadau mae'n cael ei tanlinellu pan gofiwn ni mae Jones, fel llaw Lloyd George yn ddiweddarach, oedd yn falio chwarae rhan ganolog yn y broses o ymrannu'r Iwerddon trwy Deddf Llywodraeth Iwerddon 1920 a cytundeb Engl Wyddelig 1921. Mae'n werth hefyd cofio pan gyhoeddwyd Leeks and Daffodils yn 1942, mi oedd Jones yn ganolog yn yr ymdrech i geisio pardduo Plaid Cymru fel Plaid Basgaidd. Os da chi'n darllen y llyfr yna, mae Jones yn ganolog yn yr ymdrech i bardduo Plaid. Ond dyma fo'n sôn am hunanlywodraeth o beth hollol normal i'w ddeisyfu yng Nghymru yn 1890au. Yn drydedd ac yn ola, dwi'n gynnau amser, oes, o ran yr vignettes ma'n Cymru Fydd. Gadewch ni ystyried chydig o hanes Herbert Lewis. Go brin y bu gan y don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig, Wlad Merydd mwy cyson ac effeithiol nag ef. Roedd o'n cadeirydd cyntaf cyngor Sir Flint, oedd o'n wedyn yn aelod seneddol bwrdeistreffu Flint, wedyn Sir y Flint, wedyn yn ddeilydd, sef Prifysgol Cymru yn Nhŷ'r Cyffredin wedi 1918. Bu'n un o sylfaenwyr y gyfundrefn ysgolion canolradd yng Nghymru, ac yn rhinwedd ei rôl o ysgrifennydd seneddol y Bwrdd Addysg, chwaraeodd rhan ganolog yn llunio Deddf Addysg Enwog 1918. Os da chi'n gwybod unrhyw beth am bolisi addysg ym Mhrydain, mae'r ddeddf yna yn ganolog bwysig, Deddf Fisher. Yn ogystal â'r pwyslais nodweddiadol Cymru Fyddaidd yna ar addysg, mae'n werth nodi fod Lewis hefyd wedi chwarae rhan ganolog, falle rhan ganolog, yn y broses o sicrhau bod y wladwriaeth Brydeinig yn ysgwyddo'r faich ariannol am gynnal y sefydliadau cenedlaethol Cymreig a lwyddwyd i'w creu yn y cyfnod yma. Ac yn arbennig felly, y llyfrgell genedlaethol a'r amgueddfa genedlaethol, y fo'n sicr ar ei sicrhau bod y llyfrgell yn Aberystwyth yn dyfod yn lyfrgell hawlfraint. Roedd ei ail wraig, Ruth, yn un o brif garedigion y Gymdeithas Alawon Gwerin yng Nghymru. Ac hefyd yn gasglwraig Caneuon Gwerin. O'n i ddim yn sylweddoli tan yn ddiweddar iawn, na hi a gasglodd hwphawen cadi-ha Morris Stout dros yr uchlen neidio ag ati, gan hyfryd o wirion o'n i'n arfer canu efo'n mhlant i. Hi hefyd ar ei gasglu'r carod plygain ysblenydd o deuad Clwb Cristion i Bethlem yr awr hon. Bydd rhywun yn ennill gwobr goffa o fynesig Ruth Herbert Lewis yr wythnos hon yn yr Eisteddfod. Roedd gweddw T. Ellis wedyn, Annie Jane, yn arall o garedigion y Gymdeithas Alawon Gwerin, ac fel Annie Jane Hughes Griffiths, ar ei ail brodi ar ôl marwolaeth T. Ellis, hi oedd llywydd Cymdeithas Cenedloedd Unedig yng Nghymru, a hi a arweiniodd y ddirprwyaeth a fydda'n tywys apel heddwch menywod Cymru i'r Unol Daleithiau yn 1924.
Fel arwydd arall o ymrwymiad y don gyntaf o genedlaetholwyr Cymreig i uchel diwylliant Cymraeg yn gystal â diwylliant mwy gwirionol, mae'n werth atgoffa'n hunin bod T. Ellis wrthi'n golygu gwaith y cyfrinydd Morgan Llwyd ar gyfer ei gyhoeddi adeg ei farwolaeth. Wel, oedd bobl yma'n serious ynddo. Mae yna lawer iawn mwy gallu di ddweud am yr holl weithgaredd o'r personoliaethau, y gwahanol syniadau oedd yn gysylltiedig â Cymru Fydd. Ond mae yna 3 pwynt sy'n cario ni dynnu sylw penodol atyn nhw i berwyl y drafodaeth bresennol. Yn gyntaf, rhaid pwysleisio drosodd Athro bod yr holl dystiolaeth yn awgrymu bod mwyafrif llethol y Cymru Fyddwyr yn ystyried y wladwriaeth Brydeinig a Phrydeindod nid fel gelynion i Gymru a Chymreictod yn ytrach o'i diwygion briodol fel ymoddion ar gyfer sicrhau a dyrchafu dyheadau cenedlaethol Cymru. Noder bod hynny'n wir hyd yn oed cyn i'r dwymyn imperialaidd afal yng Nghymru fel y gwnaeth o yn y 1890au yn dyn iawn. Roedd y diwygiadau y ddisymwyd ganddyn nhw oedd 1, sefydlu Senedd Deddfwriaethol i Gymru, a hynny 2, fel rhan o broses ehangach o sicrhau cydnabyddiaeth o le ac o ran Cymru fel un o genhedloedd cyfansoddol Prydain. Un agwedd o'r gydnabyddiaeth hon, yr agwedd negyddol ar un ystyr, oedd sicrhau bod y wladwriaeth yn cydnabod realiti bywyd ysbrydol Cymru, a hynny trwy datgysylltu a dadwaddoli, gair anodd i ddeud i bobl Sir Fôn, eglwys wladol Lloegr yng Nghymru. Y wedd mwy gadarnhaol oedd creu sefydliadau civic Cymreig, a'r batrwm y sefydliadau hynny oedd eisoes yn bodoli yn y 2 diriogaeth arall o wladwriaeth, a throsglwyddo'r gost o'i cynnal i'r trysorlus Prydeinig. Yn ail, o ystyried realiti'r gyfundrefn bleidiol Prydeinig, roedd hyn yn ei dro yn rhwym o olygu bod dyheadau cenedlaethol Cymru yn cael ei huo at ffawd etholiadol y Blaid yr Ydbrydol. Fe fydda hynny wedi parhau'n wir hyd yn oed pen a bair henadur Byrd, dan dylanwad B.A. Thomas, wedi methu yn ei ymdrechion i rwystro'r uniad rhwng Cymru Fydd a Ffederasiana Rhyddfrydol De a Gogledd Cymru yn y cyfarfod yna yng Nghasnewydd. Hyd yn oed petai'r ffurfiant gwleidyddol arfaethiedig yna wedi llwyddo i ddyfod yn fersiwn Gymreig mwy blaengar o'r Irish Parliamentary Party, sef dros bosib deisyddiad Lloyd George, roedd y ffaith bod gwleidyddiaeth Lloegr yn wedig ar ôl canol y 1880au yn drwyadl unoliaethol a'i cynrychiolwyr yn gwrthsefyll pob ymdrech i wareddu dyheadau cenedlaethol Cymru yn golygu mai dim ond yn y cyfnodau yna pan roedd yr Rhyddfrydwyr mewn grym roedd yna unrhyw obaith o ennill diwygiadau newydd ystyrlon. A yn mae'n anamal iawn y cydnabyddu'r hyn, dyma un o'r prif resymau pam fod y cyfnod ar ôl 1895 wedi bod yn gyfnod mor ddi-fydd i genedlaetholwyr Cymreig. Gyda'r unoliaethwyr wedi ffurfio llywodraeth yn Llundain, a'r unoliaethwyr oedd yn gyfuniad o'r toriaid a gada'n unoliaethol Blaid yr Ydbrydol, oedden nhw mewn grym drwy gydol y ddegawd ar ôl 1895. Prin oedd y cyfleon i'r don gyntaf o genedlaetholwyr Cymreig i allu dylanwadu. Am yr un rheswm, mi oedd yr un cyfnod yn gyfnod llwng iawn i genedlaetholwyr Gwyddelig, a hynny er gweitha'r ffaith bod nhw'n dominyddu gwleidyddiaeth etholiadol yn Iwerddon yn llwyr. Yn wir, mi oedd pethau'n ddigon anodd hyd yn oed ar ôl buddigoliaeth enfawr y Rhyddfrydwyr yn etholiad 1916. Da ni wedi siarad lot am etholiad 1916 dros yr wythnosau dwytha, oherwydd bod y toriad wedi gwneud hyd yn oed yn waith na ddara nhw bryd hynny. Beth bynnag, yn 1916 roedd mwyafrif y Rhyddfrydwyr mor enfawr nes bod cenedlaetholwyr y cyrion Celtaidd wedi colli unrhyw rym bargeinio os doedd ddim angen eu pleidleisio nhw. Llywodraeth gwrth-geidwadol hefo mwyafrif bychan sy'n berffaith i'r rheini y tu allan i Loegr sydd am ennill concesiynau i genhedloedd y cyrion. Felly, dwi ddim yn disgwyl lot yn 2024. A dyma'n ddod â ni at fy nhryder pwynt, ac efallai y pwynt mwy o dadleuol.
dwi eisiau gwneud, sef i nodi pa mor debyg oedd y don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig i brif ffrwd cenedlaetholdeb Gwyddelig yr un cyfnod. Roedd yn debyg nid yn unig o ran ei dibyniaeth ar lwyddiant ac yn wir graddfa llwyddiant y Blaid Rhyddfrydol. Erbyn sefydlu Cymru Fydd, roedd yn hefyd lawer iawn yn dybycach yn syniadaethol nag yr ydym yn teddu i'w gydnabod erbyn heddiw. Roedd Cymru'r cyfnod yn deall hynny'n byrion, ond anina bellach yn gweld cenedlaetholdeb Gwyddelig drwy brism gwrthryfel y Pasg a bob dim ddilyndaeth yn sgil hynny. Da ni tueddu i anghofio neu can-gofio be ddigwyddodd cyn hynny. Ond cymerwch, enghraifft, John Redmond. Ef oedd un o brif arweinwyr cenedlaetholdeb Gwyddelig ar ôl marwolaeth Parnell yn 1891. Fe oedd arweinydd yr Irish Parliamentary Party rhwng 1910 a 1918. Oedd primus inter pares. Roedd Redmond yn credu y gellid ac y dylid diwallu dyheadau cenedlaethol Iwerddon trwy gyfrwng y wladwriaeth Brydeinig. Yn wir, roedd yn chwynychu lle cyflawn i'r Iwerddon oedd i mewn i'r ymarodraeth Brydeinig. Gyda'r Rhyddfrydwyr yn ddibynnol ar bleidleisia i Blaid ar ôl etholiadau 1910, llwyddodd Redmond i sicrhau pasio'r Government of Ireland a fydda wedi rhoi home rule ymreolaeth i'r Iwerddon, ond wrth gwrs gafodd ei rioed i gweithredu oherwydd rhyfel mawr, teyrn bradwriaeth, rhan o'r fyddin Brydeinig a'r rhan o'r Blaid Geidwadol, gwrthryfel y Pasg ac yn y blaen. A mae 1914 yn arwydd y cael, wrth gwrs, dyna'r union flwyddyn am yr un rhesyma y derbyniodd y ddeddf a fydda'n datgysylltu'r eglwys yng Nghymru, gydsyniad brenhinol. Gwaredigaeth trwy'r wladwriaeth Brydeinig sicrhau fod hunaniaeth genedlaethol gynhenid, hunaniaeth Gymreig, Gwyddelig, yn cael lle anrydeddus fel rhan o'r gymysgaeth genedlaethol Brydeinig ehangach. Dyna hanfod credo genedlaethol a syniadau cyfansoddiadol John Redmond, Tom Ellis ac yn wir Lloyd George yn y pen draw. Beth bynnag i gwahaniaethau eraill, dyna oedd y ddolen gyswllt rhwng prif ffrwd cenedlaetholdeb Gwyddelig cyn yr Rhyfel Mawr a chredoa'r don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig. Symud ymlaen wedyn at ddehongliad Plaid Cymru o Gymru Fydd. Yn amlwg, mae yna lawer iawn mwy i ddweud am Cymru Fydd, ond does yna ddim cyfle i wneud rwan. Fel yr awgrymais, tydi haneswyr ddim wedi bod yn rhyw arbennig o garedig hefo Cymru Fydd. Dichon bod yna sawl rheswm am hynny. Yn un peth, mae yna duedd i ymdrin ar mudiad fel rhyw fath o saig gyntaf i'w flasu'n frysiog cyn symud ymlaen at y prif gwrs. Felly o ran haneswyr y Gymru gyfoes, y brif saig, a hynny'n ddigon naturiol, ydy twf a wedyn goruchafiaeth y mudiad llafur. Yn achos yr haneswyr lu sy'n ymddiddori yn hanes David Lloyd George, y brif saig ydy rhan ganolog Dewin Dwyfor yn hyflafan y Rhyfel Mawr, neu'n gosod y seiliau ar gyfer y wladwriaeth les ym Mhrydain, neu'n hanes rhannu Ynys Iwerddon a chreu'r wladwriaeth rydd, neu be bynnag. A be da chi'n ei weld, os ydych chi'n darllen nhw, maen nhw'n brysio trwy'r Cymru Fydd ar y stwff yna i gyrraedd y prif beth, y peth sydd o wir diddordeb iddyn nhw. Mae hefyd yn anffodus fod yr unig lyfr a gyhoeddwyd yn ystod yr 20fed ganrif oedd yn ffocysu'n benodol ar hanes Cymru Fydd, cyfrol William George a gyhoeddwyd yn 1945, yn ddryslyd iawn o manna, ac yn sawru ymdrech i achub can i frawd mawr, sef David Lloyd George. Ond mae hynny'n codi'r cwestiwn, pam yn y byd bod y brawd bach oedd mor ffyddlon i'w frawd hun yn teimlo bod angen gwneud ffasiwn beth, ac achub can y dyn ath ymlaen i arwain yr ymarodraeth fwyaf a fwyaf phwerus a welodd y byd erioed. A mae hyn yn dod â ni'n dwt at y ffactor arall sydd wedi dylanwadu'n drwm iawn ar y cof hanesyddol ynglŷn â Chymru Fydd. A hynny'n syml iawn ydy dirmig aelodau'r ail don o genedlaetholdeb Cymreig tuag ati, ac yn arbennig ei dirmig llwyr tuag at David Lloyd George. Yn ei gofiant,
ardderchog i lewis Valentine, mae Arwel Bittle yn darlunio'n dwt yr holl rhwng y to hun o genedlaetholwyr Cymreig a'r to byddai'n mynd ati i sefydlu Plaid Cymru, gan gynnwys i llywydd cyntaf. Dwi'n dyfynnu, serwyd methiant Cymru Fydd ar feddyliau llawer o watgarwyr ifanc, a'r hyn a welid fel brad arweinwyr y mudiad yn hyrwyddo ei gyrfau hunain yn San Steffan ar draul eu cenedlaetholdeb. Crisialwyd hyn ym mherson Lloyd George ei hun. Bu'n gymaint o eilyn i genhedlaeth Samuel Valentine, ond oedd bellach yn cael ei weld fel imperialydd rhonc gan ei fab. Felly'r pentyrru enghreifftiau lle bu aelodau'r ail don y genedlaetholdeb Cymreig yn ddeuddiol o feirniadol o'r don gyntaf, a hynny yn parhau hyd heddiw. Mae'n amlwg bod yr agwedda hyn hefyd wedi bod yn dylanwadu ar y bobl sydd wedi sgwennu'r cofianna o'r gwahanol ffigyrau sy'n gysylltiedig â Plaid Cymru. Enghraifft, mae Arwel Bittle ei hun yn ystyried mae'r hyn a gafwyd gan Cymru Fydd, a dwi'n licio hwn, oedd prydeindod teyrngarol wedi lapio yng ngwisg Cymreictod dagreuol. Mi oedd Saunders Lewis yn hall difyrniadaeth. Mae'n tadogi methiant y mudiad Cymru Fydd i'r ffaith honedig mae Cymru oedd ar goll yn mudiad Cymru Fydd. Ymhellach mae'n dweud, a siarad yn fras, nid oedd rhyddfrydwyr Cymru Fydd yn gwybod nac yn deall hanes Cymru Fydd. O ystyried rhai o'r enwa mawr oedd yn gysylltiedig â mudiad Cymru Fydd, neb llai na J. Lloyd, hanesydd pwysica o bosib yn siapio yn dealltwriaeth ni hanes Cymru a Owen Edwards, mae hynny'n siarad bras iawn. Serch hynny, yn ôl un o gyfianwyr Saunders Lewis, D. Tecwyn Lloyd, a os da chi wedi darllen i gofiant o, fyddwch chi'n gwybod bod D. Tec ddim yn fan mawr o Saunders Lewis, ond beth bynnag, be mae Tecwyn Lloyd yn dweud ydy agosod ymreolaeth o'r neilltu, nid oedd dim yn benodol Gymreig am y diwygiadau a gefnogwyd gan y Cymru Fyddwyr. Yn ytrach, nid oeddynt yn ddim amgen na, a dwi'n dyfynu, moddion a wella a chynyddu ac effeithioli cyfraniad Cymru i Brydain ac i'w hymerodraeth fyd-eang. Diolch yn fan chwaith felly. Ond efallai mae'r hanesyn bach canlynol sy'n dadlennu ora agwedd yr ail don o genedlaetholwyr Cymreig tuag at eu rhagflaenwyr. Os da chi'n troi at rifin mis Medi 1929 o bapur The Scots Independent, diwalwyd pan o'n i'n darllen hwnna, sef papur mudiad cenedlaethol yn yr Alban, mae'n ysgrif gan Lewis Spence, is-gadeirydd the National Party of Scotland, sef un o'r rhagflaenwyr yr SNP. Ond mae o'n cyfnodi hanes i ymweliad â ysgol haf Plaid Cymru ac yn halwyd y flwyddyn honno ym Mhwllheli. Mae'n adrodd hanes y daith bws a Trefnwyr i'r mynychwyr gael gweld dipyn ar yr ardal, gan nodi bod y trafeilwyr i gyd wedi bwyo a hwtian pan yrodd y Siaribang heibio i fan geni Lloyd George. Go bryn y byddai un o'r goeddiadau Plaid Cymru ei hun wedi cynnwys stori mor blentynnau ddosdoniol, gan y byddai'n creu mwy o ffys a helynt a'i werth. Ond mae'n cynnig, dwi'n meddwl, mewn welediad diddorol i fydolwg aelodau'r Blaid Cymru ifanc. Wrth reswm, mi oedd y to hun yn gwybod yn iawn am agwedd y to iau, ac fel y gallach chi ddisgwyl yn gwaredu at ffasiwn diffyg parch tuag at eu hynafiaid. Cafwyd sylw dolefus i'r perwyl yma gan Barea Gwynfa Evans ym mhapur newydd y South Wales Daily News, pan gwynodd am y modd y clywed, a dwi'n dyfynnu, Devil Error compared and contrasted with Lloyd George to the latter's disadvantage. Rwan, mae'n bwysig nodi bod mae dewis Evans i bersonoli cenedlaetholdeb Gwyddelig y cyfnod yn ffurf Eamon Devil Error yn un bwriadol ddadleuol. Ar y pryd, sef Medi 1923, roedd Dev newydd golli'r rhyfel cartra yn Iwerddon. Rhyfel cartra hyll pan lle oedd Devil Error wedi gwrthwynebu'r garfan fwyafrifol yn Sinn Féin ag ym mhoblogaeth era oedd o blaid y cytundeb einol Wyddeleg. Ac yn wir, roedd o newydd gael ei garcharu yn Kilmainham, mae'n grefydd yn gwarwydd i lawer iawn ohonoch chi. Byddai'n 19 mis arall cyn i Devil Error sefydlu Plaid Fianna Fáil, troi gefn
ar yr elfen fwyaf digymrodedd a milwriaethus o blith yr rheini oedd o wedi'w swcro yn ystod yr rhyfel cartref. Ond, a dad bersonoli sylw cyn ysgrifennydd Cymru Fydd, mae'r pwynt yn un teg. Fe roedd aelodau'r ail don a cenedlaetholdeb Cymreig yn cloriannu'r don gyntaf trwy'r cymharu a cenedlaetholwyr Gwyddelig rheini a ysgogodd wrth ryfel y rhas ac a lwyddodd i sicrhau rhyddid i'r rhan fwyaf o Ynys Iwerddon. Ac yn ben difadda, mi oedden nhw'n credu bod y cymhariad o'r fath yn ffafrio'r gwyddil ar draul y Cymru. Sy'n dod â ni at drydydd pen fy narlith, sef dylanwad Iwerddon ac yn benodol dylanwad Sinn Féin ar ail don cenedlaetholdeb Cymreig ac ar y Blaid Genedlaethol ifanc. Does na ddim yn newydd nag yn wreiddiol am uwcholeuo dylanwad digwyddiadau yn Iwerddon ar ôl 1916 ar y Blaid Genedlaethol ifanc. Dwi ddim am drio mynd ar ôl gwahanol agweddau'r hanes yma. Mae yna llawer gormod i allu wneud cyfiawnder â fo. Mae rwy'n meddwl am safiad dewr Lewis Valentine a gydfyfyrwyr yn Mangor. Mae rwy'n meddwl am gyfarfyddiadau personol yn Iwerddon. Enghraifft, DJ Williams yn mynd i gyfarfod Arthur Griffith. A'r un gorau, DJ Williams yn mynd i gyfarfod Michael Collins. Os oes rwy'n yn ddramodydd, fyswn ni wir yn gwerthfawrogi drama lle mae Michael Collins, hard man y wladwriaeth rydd, yn cyfarfod â DJ Williams. Mi ddaru Saunders Lewis a Devil Air dreulio amser yn siarad efo'i gilydd yn 1925. Just wrth basio, mae Saunders yn gofiadwy o ddilornus o Devil Air. Y mae ef yn deipor meddwl gwyntog di-gyfundrefn, meddwl o. Ond dyla ni ddim synnu bod o'n dweud hynny, achos mi oedd Saunders Lewis yn cefnogi ochr y wladwriaeth rydd yn y rhyfel cartref. Felly, ch'mod, dych chi'n disgwyl o fod yn fan o Devil Air yn y cyfnod yny. Sef haf 1925 na 25 pan dwi'n meddwl bod wedi sgwennu'r hanes yna yn 1927. Erbyn 1938, bod bynnag, mi oedd Devil Air wedi parchuso, a Saunders Lewis yn dweud na foedd o'r gladweinwyr pwysicaf a gorau yn y byd. Rwan, dwi ddim yn mynd i amlhau dyfyniadau enghreifftiau. Gadewch mi nodi yn unig geiriau J.E. Jones, ysgrifennydd a threfnydd cyffredinol o Blaid rhwng 1930 a 1962. Yn ddios, meddai, Iwerddon fydd symboliad ar ysbrydiaeth gryfaf i genedlaetholdeb yng Nghymru yn ein cyfnod ni. Wedi rhyfel 1914-18, bu amryw o Gymru yn myddin Lloegr yn Iwerddon a gweled a sylweddoli'r gormes yno. Tyfod cydymdeimlad tuag at Iwerddon gweitha propaganda Lloyd George Bwhys. Yna enillodd Iwerddon ei rhyddid yn 1921, y wlad gyntaf yn yr holl ymarodraeth i'w ennill. Trwy lyfrau, daeth arwyr Iwerddon yn adnabyddus ac yn ysbrydiaeth i lu ohonom yng Nghymru. Daeth Boledi Thomas Davies unwaith eto, o ganol y ganrif diwetha, yn adnabyddus i lawer ohonom, a'r arwr rhamantus Michael Collins. Yn Iwerddon hefyd, y cafodd H.R. Jones, sef ysgrifennydd cyntaf Plaid Cymru, ei bennaf ysbrydiaeth, bu yno droion. Parhaodd ysbrydiaeth Iwerddon ar nifer fawr yn y blaid hyd ryfel mawr 1939 i 1945. Praw o hynny oedd y galw cyson am lyfrau ar frwydr Iwerddon a'i harwyr trwy'r cyfnod, ac yr oeddwn yn gwerthu'r llyfrau hyn wrth y cannoedd o swyddfa'r Blaid yn Hynarfon. Os da chi'n gwybod unrhyw beth am J. Jones, oedd yn gordweud yn ofnadwy, wedig ynglyn â faint aelodau gan Plaid Cymru. Felly dwi'n yn credu bod wedi gwerthu cannoedd o lyfrau, ond mae'n bosib bod wedi gwerthu eitha lot, ynddo. Rhag ofn bod yna unrhyw amwysedd, rhaid pwysleisio mae rhan o bechod mawr Lloyd George yn llygad yr ail don o genedlaetholwyr oedd y rhan a chwaraeodd yn gyntaf yn gwrthsefyll ac wedyn yn glastwreirio rhyddid Iwerddon. Mae hynna i gyd yn weddol gyfarwydd. Y pwynt dwi eisiau ychwanegu at y darlun cyfarwydd yma ydy mae nid dim ond gweithredoedd a
ysbryd y Sinn Féiners oedd yn ysbrydoli yng Nghymru. Yn hytrach, rydym wedi colli golwg ar y ffaith bod prif syniadau'r blaid genedlaethol ifanc hefyd yn uniongred o Sinn Féinaidd. Bod dylanwad Sinn Féin i'w gweld nid yn unig ar aelodau'r llawr gwlad, ond hefyd ar arweinydd pwysicaf o ddigon Plaid Cymru, sef Saunders Lewis. Mae yna llawer iawn o inc wedi dywall ar yr ymdrech i brofi dylanwad gwahanol feddylwyr ar syniadau Saunders Lewis. Gweled draethawd hyddiannol enwog David Glyn Jones a'r wleidyddiaeth Lewis yn trafod dylanwad gwahanol feddylwyr y Ffrainc. Neu ymdrechion di-tecwyn Lloyd i brofi dylanwad y meddyliwr Catholig einol Ffrengig Hilaire Belloc ar Saunders Lewis. Yn fwy diweddar, mae Robin Chapman wedi hoelio sylw at dylanwad honedig, 2 feirniad cymdeithasol o Saeson a ei henwa bellach yn angof, dwi'n dibynnu sef Arthur Joseph Penty a Montague Edward Fordham. A hydnod, na hyd o fi'n gorau dweud dwi'n rhaid i clywed am y pobl yma. So mae'n rhaid i fi, dwi'n yn siŵr. Beth bynnag. Ond o ran i syniadau gwleidyddol leiaf, dwi'n tybio bod y reality ychydig yn fwy prosaic. Yn syml, mi oedd Saunders Lewis yn disgybl i Arthur Griffith, sylfaenydd Sinn Féin. Neu, a dweud y peth mewn modd chydig yn llai pryfoclyd, roedd syniadau gwleidyddol Arthur Griffith, roedd wedi poblogeiddio trwy fudiad Sinn Féin, yn cydgordio mor agos ar syniadau a goleddwyd yn ddiweddarach gan Saunders Lewis, fel na allai ystyried y cyntaf bod wedi dylanwadu ar y llall bod hynny'n uniongyrchol neu'n anuniongyrchol. Mi allwn ni weld hynny drwy graffu ar y rhaglen wleidyddol Arthur Griffith a Sinn Féin, a'i gymharu â'r rhaglen wleidyddol a fabwysiadodd y blaid genedlaethol ifanc dan dylanwad uniongyrchol Saunders Lewis. Wedi brysio. Credai Griffith na cheib a chebiad i'r Iwerddon trwy bleidiau a sefydliadau gwleidyddol eraill o wladwriaeth Brydeinig. Yn ytrach, roedd angen ymddehatio hynny nhw a canolbwyntio ar ynys Iwerddon yn unig. Golyga hynny beidio derbyn unrhyw seri'n hir cyffredin, abstentionism, yn ytrach dylid defnyddio cyfundrefn llywodraeth leol Iwerddon fel llwyfan ar gyfer adeiladu gwleidyddiaeth ac yn wir gwladwriaeth Wyddelig amgan oddi mewn i gragen o wladwriaeth Brydeinig. Dyna'n union weledigaeth a pholisi'r blaid genedlaethol ifanc. Dim ond yn dilyn methiant ymgyrch Plaid Cymru yn etholeg cyffredinol yn Arfon, dwi'n gweld Dafydd yn eistedd yna, yn etholeg cyffredinol 1929 yn newidwyd y polisi o wrthgilio o San Steffan. Ar y pryd, ystyried y 609 fel canlyniad uffernol siomedig fod Dafydd Iwan bellach wedi'w hanfarfoli nhw, wrth gwrs. Mi oedd angen holl ymdrechion cynghreiriad agosa Saunders Lewis i orfodi i dderbyn y newid polisi, ac mae yna ddigonedd dystiolaeth bod yn parhau a greddfa abstentionist am weddill i oes. Roedd dadleuon economaidd hefyd yn ganolog i efengyl wleidyddol Arthur Griffith, a hynna'n gynhaliaeth economaidd oedd y syniad mawr ganddo fo. Nid dyma gredo yr don gyntaf y genedlaetholwyr Cymreig yng Nghymru, ond dyna oedd credo'r ail don. A mi oedd syniadau cenedlaetholwyr Gwyddelig yn allweddol yn y newid yna. Mi allwch chi ddarllen 10 pwynt polisi drwg enwog Saunders Lewis fel datganiad uniongred o syniadau economaidd a chymdeithasol a goleddwyd gan yr advanced nationalists yn Iwerddon. Mi oedd syniadau cyfansoddiadol Saunders Lewis a Blaid genedlaethol cynnar hefyd yn rhyfeddol o debyg i rai Arthur Griffith. Pan gyhoeddodd, mi oedd Arthur Griffith o Blaid y cytundeb einol Wyddelig, i'r sy'n ddim yn gwybod. Pan gyhoeddodd Plaid Cymru chynllun ar gyfer dyfodol cyfansoddiadol Cymru a droed yn 1930, dwi'n rhaid i'n gwbl eglur na gwladwriaeth Rhydd Iwerddon oedd y model o dylai Cymru geisio i hefelychu. Felly statws dominion yn ytrach na annibyniaeth lwyr. Ac yn wir, wrth ddwyn i gof safbwynt Saunders Lewis ar y brenhiniaeth, mae werth cofio bod Arthur Griffith yn ta'n gefnogol i barhad y cysylltiad rhwng yr Iwerddon Rydd a'r brenhiniaeth, a hynny ar ffurf o fath o brenhiniaeth ddeuol a gaed yn ymarodraeth Awstro-Hwngari. Ond tra'n deisydd parhad rhai cysylltiadau'r goron,
ar Wladwriaeth Brydeinig. Mae'n bwysig tanlinellu bod Athro Griffith a Sinn Féin ar y naill llaw, a Saunders Lewis a Plaid Cymru ar y llaw arall, i gyd yn wrth-imperialwyr di-gymrodedd. Dyma yn wir un o'r gwahaniaethau sylfaenol rhwng yn Iwerddon, yr Irish Parliamentary Party a'r Advanced Nationalists Athro Griffith. Yng Nghymru, dyma mae'n siŵr ydy'r gwahaniaeth mwyaf trawiadol rhwng y don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig, a ddaru nhw i gyd yn y pen draw gael eu hudo gan imperialaeth Brydeinig. Ddaru rhai nhw'n gynt na'n eraill, ond ddaru nhw gyd landio fyny yn y lle yna a'r ail don, sydd wastad wedi bod yn hallt iawn ei berniadaeth o'r rhwys a rhyfig imperialaeth Brydeinig a phob imperialaeth arall o ran hynny. Eto, roedd enghraifft Iwerddon, fel y soniodd J. Jones, y genedl gyntaf i ryddhau hun o afal San Steffan yn allweddol wrth osod y coed. Yn wir, wrth i mi gloi, falle bod eisiau aros gan bod i bwrw galad, ond wrth i mi gloi, efallai bod yn werth ystyried y canlynol. Dros amser, fe fwrwyd heibio ar rhan fwyaf o'r dylanwad Sinn Féinaidd a oedd wedi ffurfio cymaint o fydolwg a rhaglen bolisi'r Blaid genedlaethol gynnar. Cefnwyd ar abstentionism, y syniad o beidio cymryd sedda yn hyd cyffredin, cefnwyd ar hunangynhaliaeth economaidd fel syniad, bodlonodd y Blaid ar gydweithredu hefo pleidiau Prydeinig a pleidiau Saesnig, fel oedd Plaid Cymru'n arfer i galw nhw, mwyn ennill concesiynau i Gymru, ac yn 2002 fe benderfynodd y Blaid ar fel annibyniaeth fel i nod gyfansoddiadol. Yr un peth sydd wedi parhau yn gyson dros bron iawn y ganrif diwetha, ers pan sefydlwyd y Blaid, ydy i'w gwrthwynebiad i imperialaeth a'r agwedd ac yn gysylltiedig â hynny i agwedd wahanol iawn tuag at wleidyddiaeth rhyngwladol. Yn wir, felly dadla mai dyma bellach y gwahaniaeth mwyaf sylfaenol mewn agweddau rhwng y Blaid Cymru gyfoes a etifeddion y don gyntaf o genedlaetholdeb yng Nghymru a'r adain dwyn galon Gymreig y Blaid lafur. Ond yn rhaid chi ddisgwyl i ddarllen y llyfr i gael clywed yn mwy am hynny. Dwi'n mynd i dewi rwan. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad. Wel, gai diolch o galon i Richard am y rhagflas yna. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn edrych ymlaen yn eithgar i ti cael fwy amser gobeithio i wneud ymchwil pellach. Ond diolch o galon i chi hefyd am fod yma. Cofiwch bod Cymdeithas Hanes Plaid Cymru fo gwefan a tudalen Facebook hefyd. Diolch o galon i Richard a cymeradwyaeth unwaith eto cyn i fynd am y glaw yna. Diolch.